Nice one. Very nice. Second. Second. Bumaba. Downhill, side hill. Oh shit! Nice to recover. Birds. Oy, black sa sakyan daw. Kanino yun? Yung kulay. Black. Next. Upper. Yeah. Wala pa sa error na. Ayo. Meron na. Reverse pa lang naman. Nice. Yan na. May ano yata. Kapasok ang lalabas. Next. Galing. Here. Lo, may lalabas. Tas talaga, no? Pagkagulong din. Kaya nga eh.